Wasya wa Mũĩmi. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kũsyaĩĩsya kĩlungu kĩĩ kya Wasya wa Mũĩmi vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Stephen Mwema. Ũmũnthĩ twĩneenea kĩndũ kya vata, twĩneenea mboka, ũĩmi wa sukuma, na mũtaalamu wakwa e studio nĩ kenda tũĩme sukuma, ũmanye sukuma yumaa ata kĩvũĩonĩ, mpaka ũkesa kũmyona vaa kĩvandanĩ ũitilangĩlwa. Kalivu, tũneenanie na mũtaalamu. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka ĩngĩ. Asanti. Yes. Ĩĩ, kwa masyĩtwa o tondũ mwĩsĩ nĩtawa Robert Matata. Yes. Yu Robert, tũĩmaa sukuma, tũmanthe mboka, na ti mboka ĩ yoka, twenda kũĩma sukuma itonya ũtũnenga mbesa. Yes. Ĩĩ. Nũndũ ta kĩthĩo, nyie nendaa kwambĩa ngiinĩ. Ĩĩ. Mbeũnĩ. Mbeũnĩ, ĩĩ. Yes. Kwandavye sukuma, nĩtũnasisye twethĩa inyanya na mbemba syĩna, mbemba syĩna hybrid na syĩna local. Kwoou inyanya, sukuma yĩna local na hybrid. Yes. Sukuma bado yĩna ila tũsyĩtaa open pollinated. O ila yamina kumya mbeũ, o direct isu mũkakĩta kũmĩseũvya, ĩkasyoka nyamũ, ĩkasyoka mbeũ. So, pena sukuma syũkĩte io matukũ ano, sya hybrid, tested kabisa. Ũkethĩa production yayo yĩ ĩũlũ, yĩ ĩũlũ vyũ. Nũndũ nakwĩa kĩlĩma ĩla kĩnathamie kuma kũkũna syĩndũ kĩthĩo, ĩnookie yu manthinĩ wa mbesa. Na kũmantha mbesa kwĩmaanisha kana waĩte kwĩka syĩndũ right. Kwoou kĩla tĩũweta nĩ kana ĩ acreage twongelange. So acreage nayo yĩtegemea na nyaũ na availability ya kĩw'ũ. Ũndũ kĩw'ũ kĩũkwatĩkana. Na kĩw'ũ kĩtha kĩo kĩini ndũĩma sehemu nene. But mũndũ ũla wĩna kĩw'ũ na nĩwamũa kũĩma mboka ya sukuma, aĩme kĩndũ kĩnene. Nũndũ nĩ kũmanage sukuma nĩ kĩndũ kĩ laisi. Yes. Sukuma yĩna market kweli? Sukuma ĩla ve kĩndũ kĩtekaa kosa market dunia ĩno nĩ sukuma nũndũ wake. Kĩla mũthenya twĩthaa tũkĩtye kĩu kya kũya. Na nthĩnĩ wa kĩla ndũa yĩna andũ 50, around 45 nĩ maĩsaa ngima na wĩoo na mũthenya no maye gĩtheri, lakini wĩoo nĩ vaĩsawa ngima na ngima yĩkosaa sukuma nthĩnĩ ona ĩtha vena nyama. Yes. Okay. Kwoou mũĩmi aiĩma sukuma aĩse amanthe kana yĩna market. Yes. Na kĩndũ kĩngĩ tũũvĩtya yĩ o vau, ngewanĩ ĩsu ya market. Tũnyivisye akili sitũ weethĩa wĩĩma ũtagetiĩte kasoko kau kevu kwenyu. Kwoou ũinyivya vyũ ũtagetiĩte wasya ĩ no inyanya, nino wĩthaa na kĩvanda. No. Ĩma sukuma syaku, osa ngalĩ, ete vaa Masakũ town. Etha wĩmaa na kũu Kangundo wĩmaa. Yani, tũ diversify ĩ mindo. Ĩ market nini, wĩthĩe nĩwamanya wĩmĩte kĩlĩmo wĩsĩ no nginya ũmanthie soko. Yes. Ũmanthe soko kuma sukulunĩ, ũmanthe soko kuma nĩ kana ũkũne kĩndũ large scale, kĩndũ kĩseo. Sukuma wone ya kũĩva. Ve andũ, ve mũndũ nĩw'aa ayasya ũyĩĩma, waĩle kwĩthĩa kĩndũ kya mbee wĩna kĩw'ũ na transport. Nĩ lazima wĩthĩwe wĩna transport ũyĩĩma? No, no. Ĩsu nĩ perception ya mũndũ ũteĩsothi vaasa na kĩlĩmo. Ũyĩĩma kĩndũ kĩla kya mũimu nĩ kana, nũndũ kĩla ũkũĩma nĩ kĩndũ kĩkumya mbesa, tiw'o? Vĩmaanisha no ũliaise wĩna mũndũ wĩna transport. Kĩla ũkuĩte nĩ kĩndũ kya mbesa. Na wamina ũkĩĩma, wamina ũkĩĩma, nũndũ either no wamũe kũteea vu mũũndanĩ kwaku, kana ũkaamũa kwosa ũtwae vandũ, wenda ũkate vandũ. Ethĩwa nĩwanewe order Kĩanginĩ Girls ya ũtwaa sukuma, yĩmaanisha kana vau nĩwendete kwosa mbesa. So you can hire. No wĩe mũndũ eti, "Nguĩe sukuma ino syakwa, twende vu." Yes. Maũndũ kũũ dunia ĩno nĩ kũelewana. Nĩ ũkuĩa vaa, ũnenge silingi 2,000, ũnenge 5,000. Yes. Alafu mnapeleka. So, yu perception ĩsu ya nĩ kana, nũndũ yu yĩmaanisha kana nĩ kana wĩse kwambĩĩsya kũĩma, yu wamba ũmantha mbesa sya kũũa ngalĩ, kana sya kũũa mota. Of which yu wĩtha vate kĩndũ wendeesye. Na sukuma ĩtonya kũserve ĩvinda yana ata? Sukuma wamina ũmĩvanda ĩ, ũtonya kala nayo ĩvinda yana ata? Sukuma ve kala ka variety kanini, tũketaa, isu tũsyĩtaa collards. Collards. Collards nĩ ila syĩmeaa o vaa nthĩ. Isu syĩ ĩvinda yingĩ. Ĩkala yathi mũno no like 2 months. Na ũkĩthĩa nĩkathela vyũ wethĩa yu kau kũendeea nako. Okay, no keũsya but kaiũnenge kĩla ũkwenda kũserve market. Na ve ila tũsyĩtaa kales, kana kale. Ila syũkĩla isu ũndũ ũtw'ĩte, na wĩsĩthaa siendeea kwĩkata na kwambata, na kwambata. So, o ũndũ ĩvinda yathi mũno, yathi mũno, yũkomina almost myei 6, myei 7, nũndũ sukuma nĩ ũtw'e ĩvinda ĩasa mũno. Yũkovika andũ, yũkaa ũnyivya ũkethĩa ũndũ ĩnaumasya matũ maingĩ, iyambĩĩsya kumasya o ĩmwe elĩ. So, ũkĩla ũsyasya no ũndũ yĩendeeye. Wona yũkovika andũ wethĩa yu ĩyĩkumya matũ maingĩ ĩndĩ, ũyi uproot. Na ũyi uproot, ndũ uprootia ũvandĩthisye ĩngĩ vau nthĩ. Sukuma iyathĩwe nĩ ĩsokosekana mũũndanĩ kwaku at any given time. Nũndũ sukuma ii ũndũ siendee na ũkũa, ũtonyeaa ingĩ vu katĩkatĩ. Siendanie ĩmwe. Nĩ kana ii yũkovika vandũ, ũikũanga ino, na sii ningĩ syambĩĩsya ũlika sokonĩ. So it should be a continuous thing. Yes. Ve ũndũ ũtonya ũtema sukuma ũu, ĩkoka ĩthongo ĩngĩ ĩendee? Ĩĩ, lakini wĩtha ĩsu ti biasala. Ĩsu yu nĩwauma kĩla kĩlĩmonĩ tũkwasya kya mĩndo kya ũkũĩva, mpaka yu o kĩla kyaku ndũanĩ. Nũndũ ĩla wamina kwĩka atĩ nĩwĩsĩ akw'a mũmea ngwĩie nĩ wĩ thayũ. Kũu ĩla waũtema wĩmaanisha nĩwaũundi, nĩwawĩkĩa kĩtau. Nũkwona? Na yu mĩndo mũmea ũsu wamba ũrespondi kĩtaunĩ kĩu, mpaka kyamba ũvoa. Na nĩ kana kyesa ũvoa yu, nĩw'o ĩndĩ ĩkambĩĩsya kumya nyau. Matũ. Ũ wakati ũsu umie va? Ta wĩ mũĩmi nĩkwenda mbesa wakati ũsu umie kĩva? So the best thing nĩwe ndĩkũelesya nĩ kana make sure ndupa ii mĩndo ũkethwa ũtena sukuma. Ũndũ siendee na ũkũa, ũkona siendee na kwĩtha siyumya matũ maini, tonyea yu, vandĩthĩsya ĩngĩ sukuma ingĩ vau katĩkatĩ. Ii iyũka kwĩanĩa kwambĩĩsya ũtua nasyo iũkũũe. Yes. Nursery ya sukuma tũ prepare ata? Nursery ya sukuma ona yĩi maũndũ maingĩ nũndũ no kwĩnza, kwamba kwĩnza vandũ kabisa vyũ, kana etha maybe ũneekĩte ĩtinga ĩndĩ. Wamina kwĩnza, wĩ levelize. So yendaa yĩ raised, o tondũ ĩwetie. Oh, ĩ ĩũlũ wa yendaa yĩ raised, no. Yu, no, wĩ mĩseũvyo, to mĩseũvyo yĩkale yĩ ĩũlũ kidogo. Kĩtumi? Kĩtumi kĩla kya kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ nĩ, one, ĩla wĩkĩa kĩw'ũ vandũ vaya vailyĩ nthĩ, kĩw'ũ kĩ stagnate. Na kĩw'ũ kya stagnate nĩkĩ affectia kamĩndo. Nĩkyo kĩtumi wonaa, nĩkyo wonaa mavinda maingĩ kamũmea kayambĩĩsya kwĩkala yellow na nĩ kanini. That's one of the reasons. Lakini wambatya vaa ĩũlũ, one, nĩ raised nesa ũkethĩa nĩ kũ access nyau, sua, sunlight, of which nĩ factor ĩmwe ya maũndũ ma germination na mĩndo na ingĩ ingĩ. Aya, pia ĩla ũng'ithya, ĩla ũng'ithya yu wĩthĩa kĩw'ũ nĩ retained, nĩkĩ retain kanesa, unlike vaya mĩndonĩ, vaa nthĩ, nũndũ vaya nthĩ kĩtoseũvya kĩndũ kĩvw'ana mũtondo, na ĩ affect mĩndo nursery yaku. Ve mũndũ nonie apanda sukuma, avuie sukuma, na avuia, syoke, ona wĩsĩthĩa ona nusu yasyo sinamea. Ve kĩtumi kĩtonya ũtuma ũkethĩa sukuma syaku twamea tũiini vyũ na tũngĩ twamea na twatilĩkanga twoma? Yes. Reason ĩmwe ya mbeũ isu kũlea ũmea nesa nĩ ĩ mbeũ ĩketha yĩ mbĩkalu. Ti kĩndũ kĩmwe. Ĩketha yĩkalĩte mũno kuma wamĩwa, kana maybe wavandĩte season ĩla ĩnavĩtũkĩte na yasya eka nĩie nthĩ. Mbeũ isu kũmea yonthe kũti laisi. Pia, mbeũ ĩla ũkwĩta, wendaa kwĩta mbeũ yĩvalũke kĩla kamwe ke koka koka. Nũndũ mbeũ ino syamina ũlesana, obviously, ila syĩ nthĩ, ila itumbĩĩwe nĩ ila ingĩ itikamea. Isu itikamea, ikekala silyu. No, ona ũkesa ũvukũa nesa, ona vu wĩthĩa mbeũ isu syĩ very live. Yes. Kwoou yu, vaa ũwĩtinĩ no nginya make sure kĩla kamwe kaũngama ke koka. Ve mawau matonya kũthĩny'a sukuma yaku yĩ kĩvũĩonĩ? Fortunately, ethĩwa ve kĩndũ ĩndĩ yu kĩte thĩna na mawau. Nũndũ sukuma sitĩawa nĩ fungal diseases, ndĩsa kwasya atĩ, ai, sukuma ii syakwa syĩna sijui nini. Sukuma kĩndũ kĩla kĩsumbũaa no kĩinyũ, nĩ caterpillar. Nayo caterpillar nĩyo kĩndũ, kamindo kamũdudu kala ke laisi vyũ kũsiĩĩa kabisa. Nũndũ caterpillar, o tũnawetie ĩla ĩngĩ nĩ kana caterpillar nĩyo kwanza ndawa syasyo syĩ cheap vyũ in the market. Nũndũ no wĩthĩwe wĩna silingi 200 ũkakwata ndawa ya pump 10 na zaidi. So wĩthĩa nĩ kĩndũ very much manageable. Mbona ve andũ masyaa ve kĩnyũ kĩmwe kĩemaa, ũkesĩthya kĩima kyu, kĩnyũ kyu kya sukuma kĩyĩw'aa ndawa. Ve kĩnyũ kĩtaiw'aa ndawa? Vai mindo. Kĩndũ, nĩwĩsĩ thĩna ũla mwingĩ mũnene nĩ witũ twĩthĩawa naw'o nĩ mwaũ? Nĩ kwĩthĩwa tienda tĩtũmĩe silingi 100 ĩsaavu area nyaũ, area nene. Na kĩu kĩyũka na nyaũ, ĩla concentration. Ethĩwa rate ya mindo ya kwĩkĩa nthĩnĩ wa ndawa wathĩwe nĩ kwĩkĩa 10 mils in every 20 liter knapsack. Na ũyĩkĩa 5. Nĩ wa underdosing. So there's nothing you're doing. Kĩla yu, kĩla wĩtha yĩmaanisha kana kĩla ũkũna vaya mũũndanĩ ti ndawa, nĩ kĩw'ũ. Kwoou yu waatĩĩa mĩendo ĩla ethĩwa ala rate yayo nĩ ya 10 mils per 20 liter pump, enda na rate ĩsu. Ndũkavona kĩndũ mũũndanĩ kwaku. Yes. Ĩla sukuma itũ twatwaa vaa mũũndanĩ, twĩtaanĩsya ata sukuma ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ na mũsitalĩ kũthi ũla ũngĩ? Sukuma yendaa 1 foot kuma laini ũmwe kũthi ũla ũngĩ, almost 1 foot. Na distance ya kuma mindo ĩno kũthi ĩla ĩngĩ yĩthĩawa nĩ 30 centimeters. Yes. Tũng'ithasya sukuma ĩtina ĩvinda yĩana ata? Mindo ya kũng'ithya, issue ya kũng'ithya ĩtegemea na region. Okay, na temperatures, ũndũ ivana, na vala ũĩ. Nũndũ ethĩwa sua nĩ ĩvyũ mũno, na nĩ area ya kũvyũva mũno, ĩmaanisha no nginya wĩkĩe kĩw'ũ na mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Like after 3 days, after 3 days, after 3 days. Lakini pandũ under normal circumstances, ila sya ũkethĩa kwĩna ũvyũvu ũla wa kawaida, ũkethĩa nĩ kũũthitha na ũkasyoka kwavyũva kiasi, wathĩwe nĩ ũng'ithya between 7 to 10 days. After every 7 to 10 days. No ve mowau makwataa sukuma? Sukuma na, o ũndũ nĩwetie ti mũno. Sukuma no caterpillars. Isu nĩsyo isumbũaa sukuma vyũ. Tũkũnaa foliar ĩndĩ? Foliar ũkũnaa mũno mũno, kĩla ũthetheeasya mũno vaa nĩ nitrogen. Nũndũ what we need nĩ matũ. Na nitrogen nĩyo ĩtetheeasya nyaũ nthĩnĩ wa vegetation. So kĩla mũno na sukumanĩ kĩthaa kĩendekana nĩ nitrogen. It's all about nitrogen. Nũndũ nitrogen is what we need. We need mindo. Yeah, vegetation. So that's all what we need. Kwoou kĩla wathĩwe nĩ ũzingatia mũno nĩ wakũna foliar ila syĩ twasyaa nĩ IN, syĩna IN, and high nitrogen. Okay. Kwoou ivanda no mĩvandaa na, No nginya ũvande na DAP. Nũndũ wa mĩi. Nũndũ wa mĩi. Nũndũ ngwĩie kamũmea ke kanini, kategemeaa mĩi kũ survive. Na no nginya wĩthĩwe mĩi ĩsu ĩna vinya, no nginya ũmĩĩthye. That's why we need phosphorus in that. Yes. Nao CAN tũkekea ĩtina wa ĩvinda yĩana ata? Sukuma ona CAN wathĩwe, yu isu nĩ ta, nĩ continuous. Wĩthĩaa no ũndũ yekala like a month, ũkekea ĩngĩ. Okay. Nũndũ kĩla tũkwenda nĩ that component ya nitrogen. Nitrogen. Yes. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũneena naitũ. Thank you so much. Ĩĩ. Yes. Ũtonya kwĩa mũĩmi ata ndeto ĩmwe? Kĩla ndonya kwĩa mũĩmi nĩ kana yu tume yu mũvangonĩ ũnũ wa kũĩma kĩlĩmo kya local. Ĩla ngwasya local nĩmaanisha wĩna yĩsilya ya soko ũsu wĩ vu kwenyu. Panua akili wĩsĩ kana the world needs us. Ĩla us twĩasya twĩ nĩ ithyĩ aĩmi. Aĩmi, yeah. So tũkũne yu kĩndũ levelnĩ ya kĩnthĩ yu wĩthĩe nĩwĩsĩ you can sell Marikiti, you can sell kũya Mombasa, Mwembe Tayari, you can sell everywhere. Yes. Nĩ mũvea mũno. Thank you. Na ĩndĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya, kĩĩ nĩ kĩlungu kya Wasya wa Mũĩmi vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Steven Mwema. Nĩtwamanya ũndũ sukuma tũtonya kũĩma na ũndũ tũtonya kwĩkana nayo. Kyumwa kyũkĩte, nĩtũkũendeea kũneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi wa viasala, ũĩmi ũtonya kũtũetea kĩndũ Ũkamba. Nĩtawa Steven Mwema, twonane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Wasya wa Mũĩmi.